Ng'obala kaita kaita nkugemya ng'obala. Eh? Gwa mulala. Ebiri. Obala n'amaani. Ebiri. Esatu. Ena. Etaano. Mukaaga. Musanvu. Munaana. Mwenda. Ikumi. Esente edo okupakasa obwere ojja kudifuna mu naku imeka? Mbaire tisuubira. Oyogera ku kwino ni beene sente bategeere. Njafuna ku dino. Mbaire tisuubira nga njafuna ku dino aye Katonda wampaire omukisa. Why, why, media? Aye, Why, why, media? Your best YouTube channel. Yeah. Why, why, media? Omulungi ali kwa Y Media bambi kyabe kyokola okuba nga otugoberera era saba ya Kabaka ali kusubscribinga to go ahead and subscribe, like and share our videos. Nze Yazidi Olisigira okutuuka wano wendi nvulire waifu ere mu masokolo ebusedde mu bikado bambi nga muli kumbona nze ne tiimu yange tuli mu kibuga eky'eiganga era nga tulidde okushopinga ku bintu okutwalirako ku bambi ku muntu ayenda obuyambi etwabalaga. Ndudukira bulungi nga wiiki eweire nabaleetera emboozi ey'omukyala mwogeza Robina ali n'omwana omulwaire. Mwogeza ng'omukyala yena yali yazaala omwana, wabula oluvannyuma olw'okumuzaala kyajja okuzula ng'omwana alina ekizibu nga olulimi lwagenda era lwafulumayo. Ekyembi ekiwo kiri nti oluvannyuma olw'abasawo okobera mwogeza n'omusaadha we nti omwana olulimi lwasowokayo era nga yeetaaga kujja mulago, iba ga mwogeza kyeyakola kulumuka mu idwaliro yamulumukako ng'akati ye tazaala baana balema, tazaala baana bakikula kityo, era mwogeza yairayo waka nga bamukobye ajje mulago. Omwana sayo naalira olumbe lumuluma aye nga azira magezi gona gona. So oluvannyuma olw'okulaga bambi emboozi ya mwogeza eriyo omukyala mami waife kunsida akuliya eyatuwa ku buyambi tutwalire mwogeza bwemuyambeko okwidandaba omwana ajje mulago babone ekizibu kino eky'olulimi kiva kuki oba oli awo tubone deni etunaatandikira. Tina kindi era mami yatuweyo ku akasente akatono tutwalireko ku mwogeza bambi akamere kamuyambe kuku n'omwana kuba twamwagana nga azira mmere, alya bikuta bya mwogo bibasuula ku kyalo. Oh my God, alinga masikini asabiriza. So bambi mutwegaiteku nga tujja mu bitundu eby'emayuge tutwalira mwogeza Robina bambi obuyambi. Ndi Yazidi Osigira ku kamera leero ntambwe niri China. Robina, Robina. Wow, Robina, Robina. Robina okuba kiye. Tutusa wa Robina. Robina gwe twabalaga nga wiki ndala inuma twaidako kwa twamukyayira nga muli kubona embeera nga weri tinungi. Enumba etona olwigi luziramu aye nga okusingira yali ekyatuleeta eno Robina yazaala omwana aye nga omwana yazaalibwa mu ngeri etali ya bulido. Omwana yazaalibwa nga olulimi lwasooka olulimi lunene. Mu idwaliro baabakuba bajje baabasindika bajje mulago aye olw'obutaki olw'obwavu bambi Robina yasalawo okusigala wano era twaida wano nga Robina ali kwenda ku buyambi kumwiruukirira. So oluvannyuma olw'okulaga emboozi bambi ng'etubakubaire eriyo omukere yatuweereko ku obuyambi tuleetereko ku Robina n'abantu abandi tuboneke ng'asobola oba oli awo okubona engeri banayambamu omwana ono ow'obulenzi. Robina gyebale kyalo kikoba ki? Kiri awo kityo. Ng'onirire wasazeeko akaviiri ki? Katonda mwene neyampaire obuyambi nasalaku. Wasaza akaviiri tusaana nze mbeere nkwerabiire. Ati Robina bana era neyakutairemu sente. Waliwo eyampaireku oku 2000 naja nakendeezaaku oku. Wakendeezaako? Kale bambi. So nava wano nga omwana embeera mbi. So buti omwana ali mu mbeera ki? Omwana ali agho atyo otise ekizimba kyenga otise tikyenga ali agho atyo. Otegeeza ki? Olulimi lw'oyengera okuzimba? Era luli kweyongeraku kuba tiruli kwirayoku bulungi. Ekizimba kiri oti kyenvu. Awandi otise kikaali kwenga kiri agho kityo. Bikusobeire weena bikusobeire toidhi kya kukola. So buti mba omwana baliku ati embeera eri kweyongera kwononeka aye era ndi mubona ali ghano mu nhumba. Ki? Nze abaire yankasirika kuba obwire bwonabwona ansumbuwa. Alira obwire bwonabwona Naawowerezaaku olunamba nga atenduka nga asirika. Nga akeera ku nkyo nga ayonkaku mulundi mulala nga era alira. Oh Katonda wange. Eh. So buti sawa eno okugya mu idwaliro obaire otuuse wa ku ky'okugya mu idwaliro omwana okumutwala mu idwaliro bakukoba Mulago? Wetwali twenze ku sente. Twaba tuli kulindaku tufuneku akasente oba 5000 twongerengaku oba mutwalo, sente dhaatulema. 5000 oba omutwalo gutuuka e Mulago. Okuva ghano paka Mulago twabala emitwalo oti etaanu me 5000 ng'omwana akaali omulumbe lukaamuluma. Nga tuli kwenda tunonenkerezeeku edhindi paka wedhija owera me tumutwale. Nga obwo oli kuja kukola ki ekivaamu sente edhija e Mulago? Kupakasa. Nga tupakasaaku agenda nga naatuwaaku esente. Twapakasa baatuwaaku. Eh. So buti omwana nenda kubona ali wa lulimi mbone ku male. Amale nkuwe ku buyambi bwe nkuleetaire. Ala mbeere kikoba. Abere ya okay muleke omwana twidha kumubona nkoko. So kikambwe neida ghano nga neida ghano nakusaba ku sabuuni wokunaaba mu ngalo nga amaze okola emirimu nga wazira sabuuni so nabona nga ekizibu ekya sabuuni kyamaani waka ghano so nkuleeteyo ku sabuuni. Mwebale kupakasa inho abawe omukisa. Amin. Mu akantu kano. Nkugulireyo ku ekiro eikumi dha kawunga. Omwana oidha kumufumbiranga ku buugi. Omwana omulwaire niiwe weena okulyaku weena nkuba noziramu omusaayi bulungi owulire. Oidha kulyanku akawunga kaako nakwagana nga olya bimwogomogo bubule bwawawo. Abawe omukisa. Akawunga bwoba tokasiimye nkaizaayo. Nkasiimye mwebale epakasa. Abawe omukisa. Amina. So kale. Nkole nga bwe biidha. Tukole nga bwe biidha. Tweyanziza bantu. Akawunga akabuugi kenamuku akasukaali tukufunireyo ku nekiro ya sukaali onwekuuku owulire. Neyanziza abawe omukisa. Amina. Amina. Eriyo omukyala ali ekuliya aba munsi dha kuliya. Ali mu America. Watuukako ku mu America? Nkaali tijangamuuku. Aye woyemere osobola okusonka mu America oti ni ghano? Kangezeeku mbone oba naasobola kuba. Sonka wokwo America niwa? Neeno. Eyeiganga. Kale bambi eriyo omukyala ali eyo munsi dha kuliya yabona emboozi yo yabona obutakya obuli waka engeri mwali muli kubonaabona yabona n'omwana ole omuto nga alina ekizibu ekindi embi kyona kirimu yaka ati mumufunireyoku akawunga kano akaje kamuyambeyambekuku owulire. So ekizibu ekyange tawe kyali kya mwana nga ndikwenda kugemeraku ku bwidandhabi okitegeera. So mami yampereyo ku n'akasente nkuweekuku kakuyambekuku. Neyanziza abawe omukisa gairi kyongere. Gino giri mitwalo eikumi. Ndidhi giri kuja kukuyambayambaku tubone obulamu obw'omwana oyo. Owulire? Aidhi sente dhino zeena ti dhange badhimpa bughe okukola ki? Kuleeta. Mitwalo emeka? Ikumi. Dhija kuyambayambakuku ekintu ekyo kimwe tutwidi obaire oliranga tutwidi oba oli kuja mulago we wankoba. Esente dhino dhimala bulungi. Eh? Ah. Ng'obala kaita kaita nkugemya ng'obala. Hmm? Eh? Gwo mulala. Ebiri. Obala n'amaani. Ebiri. Esatu. Ena. Etaano. Mukaaga. Musanvu. Munaana. Mwenda. Ikumi. Esente edho okupakasa obaire ojja kudhifunira mu naku imeka? Mbaire tisuubira. Yogera ku kwino ni beene sente bategeere. Njafuna ku dhino. Mbaire tisuubira nga njafuna ku dhino aye Katonda wampaire omukisa abageni bange baidha n'okufuna ku dhino. So tukwere gino emitwalo eikumi. Tukwenda okubona nga tuyambeyembekuku omwana oyo tubone webinatuuka. Tomana ebindi oidha kutukobera tusobola okufuna obuyambi obundi buti oli kuja kutandiikira wa sente dhino tuleese. Obaire okubanga oti eza mitwalo kodi etaano dhikutwala Kampala. Buti tuleese emitwalo eikumi. Otandiikira wa? Njatandiikira wano okwongeraku. Njafunaku zeena omutwalo nongereku. Nteeku kuno. So buti esente eningi ebigambo biri kulema okwogera oba todisuubira. Kyendi kwenda okutegeera buti mu idwaliro mugyali. Niwe tunaja olw'ebalaza tunaaba tutuukayo nga tudhifunye. Yogeraku kwino. Lero tunaaba tutuuka olw'ebalaza eiduuzi tunaaba tudhifunye esente twaja twamwidhandhaba. Okay. So nze kyembe ndi kusaba Robina omwana ole obulwaire tibulinda eh? Tufunieku ku akasente kano nze mbe nenze mumutwale mu idwaliro tubone kyebakoba me tutandiikire awo. Nze nenze wojire y'omwana nga ndi kwenda mbawere sente ndi kwenda muje mu idwaliro emulago webe nga totuuka ku mulago oli kutya nenze osookera idinda mu idwaliro ery'e Nalufwenya ery'abaana. Nja okusookera. Oyogera inho. Nja okusookera. Buti oli kuja li? Ndi kuja idho. Oyoziiza engoye dh'oli kujiramu oba oli kujiramu dhino? Engoye ndhoze. Dhiri waye? Ghaligho edhiri mu nhumba. Mulimu kiki ky'oli kujiramu? Kiteeteeyi. Eeh. Kale nze ndikwenda oje mu idwaliro babone omwana. Kyenda akambo bya balaza eyo ko liri kuja kupakasa nongere kwa itaanu. Tandika nze dhino gy'otandikira e Nalufwenye emitwalo eikumi. Tubale okuva ghano okuja eidinda. Eine ino okuja n'okwira. Eine ino emitwalo ena gikumala. Eh? So waabona abasawo kye bali kujakoba ate bakwidi oli mukazi mutaki babona omuntu okitegera ye emitwalo egindi omukaaga gida kuyambayambaku ku kubwidhandabi nga tubone ekiiririra. Owulire? Ndiwulira. So ndakulekera namba yange ey'eisimu, onkubireku ngwaize onkobere abasawo kye bakoze ki kyebakobye tubone tusale amagezi ki tukwenda tubone nga tutaasa kabebi kano. Ni kaani eriina? Ni Dafu ali Nkwanga. Dafu ali Nkwanga. Wakika ki? Baise Nkwanga beene abo. Baise Nkwanga. Ei bambi. So ekyo mpagaano. So wano waka oidi nga babe bankobye ku sente edo ati kodi nkuguliregulire kuku ebintu ebindi kodi muno eby'omwana okusula kuno akoba nti leka ekyokusula tusooke tukireke, leka tusooke twidandaba omwana. Babe bankobye tola ku sente edo, oguleguleyo ku akasuuka kodi babwine embeera y'olimu nga ti nungi. Nze nakoba nti no tija oba basula wansi leka basule wansi, aye leka tusooke tufe ku kizibu kya Jafari. Owulire? So webaze mami omukyala ali kunsi eyo dakuliya aba mu America Washington yakoye mu kodi America ebaga no sonsa iganga. So mwebaze webaze mami Gema akazindalo. Neyanziza nyabo okumpa obuyambi buno. Webalire irala akuwe omukisa. Kairi kyongero. Ebigambo by'onaamwebaza n'ebija okumusikiriza okukwongera obwidhandhabi by'okaayenda. Kola nga bwe biidha. Mbaire mbonaabona, nga ndi munaku, nga nsula ndhala, nga ndi agho ntyo. Aye Katonda bw'onambye n'ompaaku emere eno, kola nga bwe biidha. Weebalire irala akuwe omukisa. N'esente dh'ompaire, ndi kwenda dhidhandhabe omwana wange. Awone, abe musagaalufu, atabangamu nfwete, atabangamu bubi bwonabwona, anambire irala, awone. Yogera kubira maama byonabyona awulire atuwe obuyambi n'abali okwo abali kutubona baja kutwongera omwana tukona tubone nga tutereza Jafari ono. Ndikwenda Gema akazindaalo bawulire mwiroboozi eivudumuko. Ndikwenda omwana wange atereere. Obuyambi bw'okoze kairi kyongero, kola nga bwe biidha. Mbaire mbonaabona nga nsula ndhala, nga nsula mpewo, nga nzira namba. Abanamba ba ku mulirwano. Aye bw'okoze obuyambi buno, kairi yongerere irala akuwe omukisa. Okayenda bakuyambe wa? Ndi kwenda onambireku mu nhumba, onambireku ku nani ku luya okwo. So bambi mwanhina waife wa mukyalo eno mu masokolo Bugadhe. Kyova obona ebintu tusika busike aye yena amuwa omukisa ayogera kuku. Oidi ndhogera inho mwaka muti Yazidi ayogera bingi. Mwanhina waife wuuyo aye ebigambo era tasobola kubisenka bulungi. Wa kyalo ate gusoloka nga n'omulundi buti n'ogwokubiri okwogera kuku ku muzindalo guno nga otali ku gule gwenasooka okwidha ghano. Aye nga n'amaka geene gena ali kwenda bambi omuyambeku wano olwigi luluno. Nsobola okuja nalwo eighanga nalumwikiza idho luluno olwigi luno. Olwigi luno mwanhina wange ate wasula. Ekiri mu nhumba kyo tiyogere, olwigi lubalaga nti ekiri mu nhumba ti kirungi. Aye munaga bwegasama. Tigaidha kunuma era tigasobola. Oidi eno mukyalo eba yabatiikiriza oleida wano yakati wigulu wigulu nkulye ng'okoba oti lya sookera ku bugere mba nanala. So babe basabo ni banyabo ono ni mwana waife Robin eyo n'emboozi ye tiri kujja kweyongerayo nkatambula ndi kujja mu bitundu ebindi aye nga twebaza mami obuyambi bwatuwaire n'abantu abandi abatugemeraku bambi tikikolebwa mutitizi bambi mwena muba n'ebizibu ebyo mwe weerekereza wako oti no omutwalo gwo guno emitwalo ebiri emitwalo etaano emitwalo eikumi gyoyamba omukyalo oyo mwebale kuyamba abantu baife betubaleetera mami tidi ngeri yenja kukwebazamu mami webale kubaayo ng'oyamba abantu bano mami webale kubaayo mami nsiima mami nsiima musoga akaati obwavu tibukumanisa akwenda nze nzira kyamaani ino aye woliire eno mu Uganda ndikuwa enkoko enkoko ifa tusiima na nkoko aye mami webale kuyamba abantu bano nimwe mwana ababe nibayamba abantu betubaleetera aye nga mwalina wange ono Robin akayinda obuyambi aba wano yedengere yenka mumuyambe ebyokusulaku omupaliso byona byona olibona kateni yasala kinankani ekigoyegoye kye yafula mu kateni emere yokulya yiyo awo ui banange kambala eno nemere oba eno ajja kubirya eno nemere ya Robina ate ola bino ebintu ebyokumwogo bino byaje yerondekereza bino ebyokumwogo yakaza ebikaba oba ebikobolo ebyokumwogo bambi yaba nga bikala yaja yabisoba afukire ku kyuma mu kyalo eno yalya so obulira nga obutaki bw'amaani ino bamba katonda wange mwe mubeeyo mwali emere mwasuula yindi mwasuulira embwa nga abantu bali eno bali kubonaabona eyo n'embeera ti nungi so tujja mu maiso n'okuyamba abantu nga bano wobeeyo ng'osobola okutuyambaku kuno olwigi bambi osobola okutuyambaku kuno olwigi ebyokusula kwazira omupalisa azira azira masuuka azira ngoye nga woli kumubona waali azira ngoye tuva kumwagana nga ali kwoza ye maama likyenda tubone byali kwoza oidi nze nenda ebyange nalaga abantu eno nengozi ey'omwana eno nengozi ey'omwana mwanyinaze yaba yali kwozaamu alina ngozi ndala eno omwana ava kuginalamu yaja okulambala tumwagene nga byali kwoza eno engozi ey'omwana konka kano kalinako kano ni kano oba luno olugoye lweze tidi bino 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 olage obona erala obutaki tutulaga bino kumuswaza twenda kubona nti. Munaife tuli kwenda okuyamba ku kitufu ali mu mbeera mbi. Luno olugoye Luno olugoye olw'omwana olw'omwana omulwaire luluno. Ekituli so awo yalanga embeera banange. Kale. Waawo. Buti ekyomusana oliire ki? Ekyomusana ndiireku akatogo. Akatogo akaki? Ak'ebidandaali. Kale bambi. So embeera ti nungi wano lichain. Tuireyo wano mwana tumaliikirize. Baby, ido tumali ida wano. Situka wano. Ono kyali waife uno tugudeyo ka sweet buti ali kweyagala. Diwani amaina go. Ni Kamuya Nangobi. Nangobi. Ha, Nangobi oli mumbeda. Ayi mumbeda, mumbeda nali kubonabona, abambeda timubonabona. Abambeda tibabonabona babaleetera buleetere. Kale. So bambi tujja kuswikana bakali kusubscribe, please go ahead and subscribe, like and share our videos.